Afin d'atteindre l'Argentine, et du fait du climat tendu en Bolivie, notre route nous ramène au Chili. Cette fois, nous sommes davantage dans les terres désertiques et arides du pays. Les routes s'étendent sur des centaines de kilomètres et nous passons parfois dans des villages abandonnés, comme ici à Pintados, où quelques ruines subsistent, ainsi qu'un vieux train des années 60, époque où l'extraction du nitrate battait son plein. Notre spot pour la nuit sera ni plus ni moins que le restaurant abandonné de la ville. Ici, l'ombre se fait rare. C'est Canary Bay qui est content. Juste à côté de ce village, dans les montagnes, se trouvent quelques 350 géoglyphes qui servaient de point de repère aux caravanes traversant le désert. Nous poursuivons notre longue route dans le désert afin d'atteindre la ville de San Pedro de Atacama, véritable oasis perdue dans l'immensité aride du désert. C'est ici que nous ferons la visite de la vallée de la Lune, un désert dans le désert, puisqu'ici, entre sable, sel et rochers, aucune faune ni aucune flore n'existe. Le lendemain, c'est baignade. C'est dans la Laguna Piedra que nous irons faire trempette dans une eau plus salée que la mer Morte. Notre visite se poursuit au milieu du désert d'Atacama où nous ferons la rencontre de flamants roses dans le parc national portant leur nom. Ici cohabitent 3 espèces de flamants roses. Le flamand des Andes, le flamand chilien et le flamand de James. Sur environ 200 km aller-retour, la route en rupio, comme ils disent ici, s'annonce comme un nouveau challenge pour Canary Bay. En effet, la route est en fait une piste de terre et de sable ponctuée par de longs passages en tôle ondulée qui fait trembler tout notre combi. Mais le jeu en vaut la chandelle, car arrivé à 4300 mètres, c'est en pleine zone géothermique que nous découvrons les geysers d'El Tatio. Nous en profitons aussi pour nous baigner dans les piscines naturelles chauffées grâce au volcan avoisinant. Notre traversée du désert se termine en beauté grâce à cette vue sublime au pied du volcan Licancabur qui culmine à presque 6000 mètres d'altitude.